Pernahkah kalian mendengar suara angsa di malam hari? Dalam kepercayaan lama, suara itu dipercaya sebagai pertanda kedatangan tamu, perubahan besar, atau kehadiran makhluk tak kasat mata. Angsa dikenal peka terhadap energi di sekitarnya. Mereka bisa merasakan apa yang tak terlihat. Tapi, pernahkah kalian diserang angsa saat siang hari? Saat kita tanpa sadar mendekati wilayah mereka? Angsa tidak menyerang karena marah, melainkan karena naluri melindungi sarang dan keluarganya. Bagi angsa, keberanian adalah bentuk cinta. Tahukah kalian? Angsa hanya setia pada satu pasangan seumur hidup. Mereka berkomunikasi lewat lebih dari 13 suara dan bisa mengingat wajah manusia yang pernah mereka temui. Kalau kalian pernah punya pengalaman unik dengan angsa, ceritakan di kolom komentar ya.